rap o'i. Mae'r cynhwysion yn syml iawn. Wyau? Cymysgedd o madarch gwyllt a madarch cyffredin. Sbigoglis. Caws hifen. A dyma'r seren y ryseit madarch sych. Beth ni eisiau wneud yw te madarch. A mae'n mynd i just eistedd fyna am 10 munud yn meddalu. A hefyd mae gyd o'r blas mynd i dod allan o'r madarch. Heblaw am fod yn super blasus, maen nhw hefyd yn lleihau risg cancer ac maen nhw'n gostwng cholesterol a maen nhw'n dda i iechyd meddwl, llawn vitamin D, loads o rhesymau i ddefnyddio madarch. Bwrw glaw madarch. Sbigoglis, fy hoff gair Cymraeg. Llawn protein, llawn iron, maen dda i gwell. Chi, mae'n dda i esgyn chi, mae'n dda i eich croen chi, a mae'n blasus. So just rough chop, peidiwch poeni, dim ond i ni ydi, ni ddim yn Michelin star. Mewn i'r bowlen. Ni'n cael y madarch wedi ailhydredu, torri hyn i fyny'n bach, bach, bach. Nôl yn y te madarch mae'n mynd. A ni'n barod i cracio ymlaen gyda'r wyau. Mae nhw'n wyau mahwsif. Super iar! Tipyn bach o halen. Tipyn bach o pupur. Ni eisiau cael tipyn bach o lliw ar y madarch. Mae'r sŵn yn neud i fi'n hapus. Calm sizzle. Happy place. Mewn gyda'n te madarch ni. Fi dal yna. Pan mae'n edrych fel hyn, os chi gallu weld fi. Troi gres lawr tipyn bach. A mewn â ni gyda'r caws hifen. Ta-da! Mewn ar sbigoglis. Pa-pa-pa-pam! Tipyn bach o halen a pupur. Party yn y gegin. Mae hwnna'n y llenwad ni, mae'n lyflu, mae'n lliwgar, mae'n hifennog a mae'n mynd mewn bowlen i un ochr. Achos ni eisiau creu wrap, nawr yw'r amser i rhoi y lid arno. A mae hyn yn steamio fe tipyn bach fel bod yn cael gres o'r top ar gweilod i creu rapwy. Nawr, fi'n gwybod mae'n edrych fel omlet, a fi'n gwybod mae'n blasu, tipyn bach fel omlet, ond dydy e ddim yn omlet. Rap ydy e. Defnyddiwch y spatula i just really ysgafn rhyddhau y rap o'r ochrau. Troi y llenwad i fewn. Yn ofalus iawn, flipio hyn drosodd. Ni'n mynd i gorffen hyn bant gyda tipyn bach o parsley. A dyna'r wrap.